សួស្តីគ្រូមួយចៅចៅដែលចូលមកដល់ក្នុងឆាណែលលោកតាថ្ងៃនេះលោកតាអញ្ចឹងធ្វើការចែករំលែកអំពីឧបករណ៍តន្ត្រីបុកស្មីនៃគេតែងលេងជាមួយហ្គីតាហ្នឹងណាអញ្ចឹងបងប្អូនមួយចំនួនធំបងប្អូនតន្ត្រីកមួយចំនួនគាត់មួយចំនួនធំគាត់ស្គាល់គាត់ដឹងហើយព្រោះកន្លែងណាក៏គេមានដែរកន្លែងណាក៏គេលេងនិយមលេងអឺបុកស្មីមិនបែរដែរក៏ប៉ុន្តែមួយក្មួយខ្លះចៅចៅខ្លះ អត់តាន់បានដឹងថ្ងៃនេះលោកតាចង់ចែករំលែកគាត់អំពីការឆែកមើលសំឡេងដែលមានស្រាប់នៅក្នុងនឹងហើយគេសិតគេបូកបញ្ចូលស្អីខ្លះអញ្ចឹងថ្ងៃនេះលោកតាក្រុមចង់បង្ហាញថាលោកតាចូលចិត្តលេងសោនវាហ្នឹងបាទសោនទី1ទី2ទី3ទី4ទី5ហ្នឹងលោកតាចូលចិត្តសោនហ្នឹងអញ្ចឹងបើសិនចៅចៅពេញចិត្តសោនហ្នឹងលោកតាបង្ហាញ តាមដានបងប្អូនគ្នាដើម្បីមើលនឹងសំឡេងទី1លោកតាបងទី1ណាបងទី1ណាសំឡេងហ្នឹងសំឡេងណមលហ្នឹងណាមកតាចូលចិត្តសំឡេងហ្នឹងសំឡេងណមលសំឡេងបត់ក្បាច់សំឡេងបត់នៃមេឡូឌីអីចូលចិត្តហ្នឹងសួរថាសំឡេងវាហ្នឹងក៏ តែនៅក្នុងហ្នឹងមានស្អីខ្លះអញ្ចឹងចៅចៅត្រូវចាំមើលថាអ្នកសំឡេងវាហ្នឹងណាសំឡេងម៉មម៉មហ្នឹងតើវាមានស្អីខ្លះទីផ្សំស្អីខ្លះនៅក្នុងហ្នឹងដើម្បីចូលទៅមើលថាគេមានដាក់បូកស្អីខ្លះលោកចៅចៅចូលទៅលាញ់អ្នកចៅអេឌីតអ្នកចូលអេឌីតហ្នឹងណាចូលអេឌីតទៅមើលអញ្ចឹងមើលវាមានចូលទៅឃើញចូលអេឌីតហើយ តែលោកចៅចៅឃើញសញ្ញានេះគេហៅហ្នឹងអញ្ចឹងសំឡេងមិញដែលលោកនមលសំឡេងតាមបង្ហាញមិញហ្នឹងគឺវាមានបូកទាំងអស់ហ្នឹងវាមានបូករីឡេអូវរ៉េបរីឡេអ៊ីឃ្យូនិងអូវត្រៃអញ្ចឹងដើម្បីឈានដើម្បីទៅមើលអូវត្រៃគេដាក់លេខប៉ុន្មានលេខប៉ុន្មានទៅចាក់ចៅចៅគាត់ដែរដាក់ស្គរនេះដាក់ទៅដាក់ទៅដល់ហ្នឹងហើយឃើញនេះ ยังไงก็ยังการดาวแต่จังคือดาวเพิ่มโหลดกองใช่ไหมเจ้าเจ้ามือต่างคนโคมเนี่ยดาวนี่มาเตี้ยมั้งดาวมีอะไรสมเลยมั้งอยู่ในสอโอดีนั่งโอเวอร์ไดร์นั่งแต่ให้แต่ปุ๊บนั่งเรียนเรียนบวกเรียนสมเลยคลาสเนี่ยสอบไปครั้งนี้เรียนท้ายเรียนจ้ายเรียนบัสเรียนอีเวลอีนั่งนะเจ้าไม่มีเจ้ามือต่างต่างโมนบันทอยใช่ไหมมา អញ្ចឹងសំឡេងមិញអានេះវាមានថៃវាហុកប្រាំមកម្ភៃមើលតាមលំដាប់ទាំងនោះណាលេខនេះគឺការណាជួនេះវាសំដៅលើអ្នកបាសវាមានហុកប្រាំអញ្ចឹងមកចៅពេញចិត្តសំឡេងហ្នឹងកាត់យកទៅណាអូខេនេះវល់100បាទអូអ៊ីធម្មតាអញ្ចឹងសំឡេងបងទី1ដែលលោកតាបង្ហាញមិញគឺវាមានអូវត្រៃមានលេខហ្នឹងហើយ ตอนเทียบอยู่มวยคิวมีเสียงคิวมีอะไรด่าก็นะแต่จะจำด่ามาโกงเงินเต็มด่าเนี่ยโซ่มาจังนะโอเคด่าจำหมดทั้งให้กูจะเอาไปจับสมเด็จนั่นให้กอดโย่ให้บุกเท่าตามนั่นทั้งมาในศาสนามวยมวยนู้นเท่าวิโรธเพลิงหอมจังวิโนเลยตัวตีวิโนอะไรเนี่ยนะดีเวลมีนั่นปีจับโซ่เนี่ยอยู่จังนะด่าจังเนาะโอเคจังตีปีจับอะไรอย่างโจรมา เดลเลย์มาเดลเลย์มาดาวมองจังเตี้ยมาดาวเดลเลย์มาจัดดุจตาจังมองมีสายคลาดเดลเลย์เนี่ยพวกเดลเลย์เนี่ยมองจังเนาะเนี่ยออฟมาเดลเลย์มุ้ยมาแต่งโคมุ้ยออฟมาทำออฟใบอัดจัดจังนะโอเคเพื่อนจังละโคดบ่เนี่ยเราแวบเมียนไอคลา ดาวจำเพลิงหอมหอมจังเมาส์ดาวมันเป็นเปย์มุ้ยมันเป็นดอกลิ้นดอกสไอเกนเนี่ยแตมโฟเนี่ยจังนะจังยัดดาวได้บทสนใจเป็นจัดสมเด็จนั่งเจ้าโยเต้านะมาสเตอร์ไอเดียจังสมเด็จเวียจังลายคลังติดมันเป็นปัญหานะคลังบุกลังเนาะว่าแต่มาสเตอร์เป็นคลังเวียสไอคลังอยู่สายพรำออกพรำบุญ โอเคจังหวัดบัวเจ้าเป็นจังสมเด็จนั่งให้เจ้าตัวยืนบ่าหรือก็ยืนตัวเซเวตุกเซเวตุกจะโจยจับสมเด็จนั่งให้โจยข้างเลยเนี่ยข้างเลยเนี่ยก็ปีรายก็ปีเนี่ยจดมุ้ยรถเพลิงจังก็หอมหอมจังม้าจดมุ้ยเทียดจวบบังมองโอเคจังบังเลยมุ้ยมั้ง
Vì xong lên nắng vì viên bộ của màn nắng bộ của web delay EQ nắng overdrive. Ok. Và to tiếp xong lên nè. Xong lên nè. Trên cửa rõ nè, cửa rõ. Xong lên khóc nè, nắng là bọn nó mỏi nè. Xong lên việc nắng này. Ta xong lên việc nắng cái miền ảnh bộ ấy là cái miền nè, cái miền EQ, mình cross, delay, reverb. Chẳng là mấy tôi mơ vì cái đại lệ của mà này mà chào cho đôi chúng ta đại của môn chân tóc và chỗ tấu mà chỗ tấu là những cái đít nắng hay đà nghe dọa sân nhà nè, sân nhà đà hòm, hòm lộn mà nó mơ là như thế này trẻ đà vẹt đỏ tấu hay là mình lệnh mà là mẹ chủ nó thò cho nó ok, môn chân ta thời mơ nè. Ok và hãy tỏ tiếp cho mấy trách mơ cả rõ mình sẽ khá và cả rõ mình sẽ để mà người chủ về nữa đá cho nó khởi vệ sản sắp phải bram đọc bram mà rồi và đi lấy mấy này khá là những đá mà nó nhẹ phát sơ về nữa nhận đi lấy mấy cái mối xây dựng mối nhẹ đi tố lại và off bề chất phải bram lúc ta mình gần vô lùng ắt vì là tham mạch mạch ấy bàn tay cho mình thì thả bộ sân chào bình chật nữa chừng mạch nắng chừng lấy nó vô tam năm tàu ok mình thiết rồi về về mùi đào chẳng mất á ok nóng sâu cộng sập ok ta sẽ mở ok chẳng tự lọc từ vị bộ bình chật chừng lấy nắng hơi nhưng chạy xe mở xe nhưng chạy này xe mở với những đột mũi toàn xe nó chạy mũi thì bạn xe rồi trong bóng thì này ok chừng lấy nó chừng lấy cả đó và cho bong thịt bầy xong lấy về mạch và xong lấy nhé xong lấy được lịch bật ròn bật ấy nè ok rồi mà chạy xong lấy nó mới nhưng ta mới thích lắm mà chỗ định đá và chỗ đó mình sẽ lắm mà vừa trái như thế mình ăn đà máu đã quá mà mình được khá ok rồi đấy thì trong chết mưa mà nhẹ trong khơi những đà máu mình sẽ khá mà dù một tạm nó một bên chất xuống đây nó vô tao nó một bên chất những đồ gì thèm thòi gì tao nó ok mưa đi lê một chút đi lê mình đi khá mùi đó và ok, nhưng mà lịch chất rồi em sẽ lỡ ok master làm sao qua master được nghe nó sai làm off ok giấy sáu như sale chạy mùi hay mình là sale trong bằng những chạy mùi chuyện nó sale mà bằng lịch buồn nên sẽ là buồn lịch buồn cái rõm nó bọn thì bọn rõm bọn cạch cạch như thế này cạch bạc slot nè cạch bạc slot chúng ta bên sẽ A class cho đi tới nè mà bốc cho mùi trơn mình đầu compressor mình A class compressor mình thì nè mình compressor mình A class mình ha sâu một rồi ok distortion nè để thôi nó tiện mất chào mọi sinh lý mưa lấy tàn nó nè để ai xa bàn hay mình sẽ khá thiết mình đi lấy và cái bộ viên mình đi lấy thôi mà đi lấy nó ok ốc làm sắp ok đồ web mình sẽ khá thiết mùi thôi nó khởi chẳng nè ok master mình đi khá master sẽ sắp ốc bảy mùi bốn ok trong xe và trong bị buồn lắm chạy lấy xe quá thì chạy mà đón nữa thì bong cho bị buồn lắm chạy đó cho bị buồn này nhưng mà chạy đôi lệch pram sẽ thiệt đấy dùng để bệnh và đến ca chân buồn thì bị pram nữa nè ca chân bị buồn chẳng ta miễn sẽ là biết là sẽ mà đi tìm miễn sẽ là nó chạy đi đấy mà cơm bơ sơ hà sấp sâu một rồi
Yeah, tờ mở distortion nè, distortion nè, đi pram, pay, mà đập pram rồi, ok, EQ, số, bốn, ok, delay, off, minus sám, pay, học sập, đầu web của mình, mũi. Ok, master, ta làm chọc bán nó nè. Người ta còn đá khơi như lấy thả, xong lấy nó như lấy bột. Vì miền bột hay ta đạp lấy chiếc như chẳng. Bỏ xong mình bên chất xong lấy nó như ai thèm thôi. Và như chẳng mà khơi như chẳng, mà rồi rồi hay như bên chất xong lấy nó. Bà căn tích đối xa căn tu sắp không căn thì có người căn cho bầy nó không được mà chẳng sạch tấu mà lấy phám cho đông con chốt cho đồng tiền. Ok, bọn mình chúng nó lấy thầm mình một con cọng nữa. Ok, lấy xung khai thì mình từng tưởng ổ thế nó xung khai xung lập vui mùi cháu cháu để mình toàn chết sao, mình toàn đăng sao hay ổ bà con kia cái lãnh nó cũng nhiên nữa lãnh nó có kia lên nè có cái visual vì nghi mà bị ô khăn tịch bên tay về nghề nghề dù nghề đã tạm luôn. Ok, thank you.